Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus sedulur-sedulur kula Bani Hadi, Mbah Wardi, Mbah Rodi, Gus Sahal, lan adi kula Gus Jaroh ingkang mugi istiqomah anggene nyengkuyung jamaah. Para undangan ingkang sami rawuh wonten pemuda Pancasila saha Bapak Ibu rahimakumullah. Ngawunten kula ngrumiyini jam 3 mungkin teng ora aji badhe dipun rawuhi Menteri PUPR Pak Basuki. Dados setengah 3 atau sebelum itu saya harus segera cabut. Selain nanti malam juga persiapan mujahadah. Dados mungkin saking mriki tindak teng pondok ora aji. Insyaallah mangke kepanggih kalih Budayati pesek. Bapak Ibu rahimakumullah. Kula mbiyen taun 2005 2006 niku saben Ahad enjang kula niku sowan Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Wahid alias Gus Dur. Napa kula sowan? Mergo kula niku ngefan banget kalih Gus Dur. Bahkan kali kanca-kanca IAIN kula mbiyen dijuluki niku Miftah niku miniatur Gus Dur. Soale kula ngerti kathah soal ceritane Gus Dur. Maka kalau Bapak Ibu hari ini melihat cara dakwahnya Gus Miftah itu happy dan menyenangkan, mergo kula melu thariqahe Gus Dur. Bilih wong ngaji niku ora usah digawe angel, ora usah digawe susah. Soalnya napa wong tindak ngaji niku mesti pun gadah masalah. Ibu-ibu tindak mriki ketoke ayem niku lak mergo pas ketemu nggon pengajian kumpul kalih kiai lan ulama. Begitu mulih niku mesti pun gadah masalah kiyambak-kiyambak. Nggih napa mboten? Enten sing kagungan masalah karo bojone. Walaupun survei membuktikan ora ana ceritane wong lanang iso ngalahke wong wedok. Sak gagah-gagahe wong lanang ning kantor niku mesti tetep kalah karo wong wedok. Apa meneh wong wedok sing jilbabe pink niku mesti. Pink niku lah artine ganjen. Lah wis cetha wis duwe bojo kok tetep nganggo pink. Berarti wong wedok sing senengane ganjen. Sing jilbabe abang insyaallah luweh nemen. Semuanya kita punya problem masing-masing. Mila gaya Gus Dur dalam menyampaikan dakwahnya itu pasti menyenangkan. Mergo niki haule Gus Dur kula ajeng ngrasani Gus Dur. Tapi satu hal yang kemudian perlu kita catat. Kalau hari ini kita membuat orang lain menjadi bahan tertawaan, beda dengan Gus Dur. Kelas Gus Dur itu menertawakan dirinya sendiri, tidak menertawakan orang lain. Kalau hari ini banyak orang membuli orang lain supaya ketawa, Gus Dur membuli dirinya sendiri. Kalau wenehi contoh, Gus Dur niku lak dipun tangleti. Gus, kenapa sih kalau membuka ceramah, Gus Dur selalu membuka dengan mengucapkan Assalamualaikum? Apakah karena Anda muslim yang baik? Jawaban Gus Dur nopo? Enggak. Saya kalau membuka pidato kenapa mengucapkan salam? Bukan karena saya orang Islam,
Tapi karena saya pengen tahu ada yang datang apa enggak. Soalnya nopo? Lak sing jawab banter berarti sing teko akeh, lak ora ono sing jawab berarti ora ono sing teko. Soalnya Gus Dur ra iso nyawang. Tapi kelemahan Gus Dur nggak bisa melihat di sisi fisiknya, nyuwun sewu, atine padang. Beda kali awake dhewe, matane padang tapi atine peteng. Mila niku bedane wong lanang karo tiang listrik. Tiang listrik kalau tiang jaler niku bedane siji. Lak tiang listrik niku madangi, tiang jaler meteng. Menawi Gus Dur niku mripate peteng atine padang, awake dhewe niki kata-katae matane padang atine peteng. Mila biasanya awake dhewe niki sukanya gelap-gelapan dan sukanya menggelapkan. Cara pasal Mas Adi niku 372 penggelapan. Mila napa Gus Miftah selalu membawa kacamata hitam? Supaya ora terlalu padang. Ben nyawang-nyawang rondo niku ora terlalu ketok. Tono rondo tuwa kula nggih pun mboten kolu. Umpama tak rabi malah kula iso modern dhisik. Mergo keracunan. Susu kadaluarsa niku. Niki Bapak maju mawon niku sing teng mburi ben iso maju. Monggo mergo niki nembe badhe rawuh, monggo dipun pungkasi kanthi wawasan hamdalah. Niki ingkang nembe rawuh saking pundi? Wates. Mila leres sabar niku mboten wonten watese, soalé sing diwates namung kulon praga. Kowe ngopo cengengesan? Shallu ala Nabi Muhammad. Mila nyuwun sewu, empun, sing teko meng teko. Kula ora suwe-suwe soalnya. Maka kalau wingi kula hadir di podcastnya Karni Ilyas, Presiden ILC ini. Lah niku Presiden ILC. Lah Gus Jaroh Presiden LC. Malah wonge bengok, hooh. Padha matamu, padha. Aku kiyaine, Cuk. Kan aku mau buka ketok. Kula seminggu yang lalu syuting teng acarane Karni Ilyas sing duwe TV One nih. Saya matur, masa paling menyenangkan di Indonesia itu adalah masa ketika Gus Dur menjadi presiden. Semuanya bisa diselesaikan dengan canda dan tawa. Maka saya sering mengatakan hidup ini indah bila disertai dengan canda dan tawa. Napa? Canda. Kula ngomong napa?
Ya men cangkem-cangkemku dhewe kok. Tidak ada satu persoalan pun, satu problem pun zaman Gus Dur yang tidak bisa diselesaikan dengan canda. Itu Gus Dur. Ayo cah pemuda Pancasila majene. Sapa ngerti sesuk tahun ngarep ana dai kondang saka pemuda Pancasila. Iki pemuda Pancasila pundi? Oh Bantul. Saya bisa tanggal 23 orasi kebangsaan bersama pemuda Pancasila Jawa Tengah di Pemalang. Lah Bantul ora wani ngundang, ora duwe budget. Lah ora mesti ra kuat ngundang wong kene kelas bose kono mong samas kok ya gitu. Samas ya ono ora? Coba jenengan persani, apa sih yang kemudian Gus Dur berikan banyak hal kepada kita? Ketika Gus Dur niku mau diturunkan jadi presiden, kalau seandainya Gus Dur niku kerso, Gus Dur pasti tetap di istana. Kenapa? Ratusan ribu orang bahkan jutaan orang mau datang ke Jakarta mengatasnamakan dirinya pasukan berani mati bela Gus Dur. Niku jutaan wong. Nggih termasuk Gus Jarot barang. Lho, niku cetha niku. Gus Jarot niku mboten namung pasukan berani mati. Wani mati tapi rawani luwe niku Gus Jarot. Sudah siap berangkat ke Jakarta untuk membela tahta Gus Dur sebagai presiden. Tapi Gus Dur apa? Nggak usah. Nggak usah mati-matian membela sesuatu yang tidak dibawa mati. Niku Gus Dur. Mila Gus Dur takoni, Gus, dulu jadi presiden modalnya apa? Dengkul. Itu saja dengkulnya Amin Rais. Mila lak kula delok niku nyuwun sewu. Pak Amin minta Gus Dur mundur niku jane mun kualat. Kualatnya di mana? Pak Amin ngawur. Masa Gus Dur niku maju mawon mboten saged kok kon mundur, kan goblok. Lho maju mawon dituntun kok kon mundur. Mila bar Gus Dur niku kathah tiyang kualat. Mila kalau takoni wartawan, Gus, kalau Pak Amin bisa jadi presiden apa enggak, Gus? Enggak bisa. Kok ngoten, Gus? Iya. Teorine napa? Hampir semua presiden Indonesia itu belakangnya O. Noto Nagara. Soekarno, Soeharto, sinten malih? Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo. Lah jenenge Pak Amin Rais tambahi O, kan dadi lucu. Amin Raiso. Ini Raiso jadi presiden. Raiso. Contoh hal-hal sepele ini. Pas Deddy Corbuzier masuk Islam, niku lak kula ajak salat pertama, salat maghrib teng daleme Wapres Kiai Haji Ma'ruf. Dugi daleme Kiai Ma'ruf jam setengah 5, nyuwun sewu, jam 5. Tidak ada rencana sok Deddy niku melu salat. Di dalam mobil kula ditelepon pas pampres, Gus Miftah, Pak Kiai Ma'ruf berkenan menjadi imam salat maghrib Gus Miftah dan Deddy Corbuzier. Padahal Deddy Corbuzier niku dereng kula ajari salat. Akhirnya di dalam mobil kula jengkang-jengking ning ngarepe Deddy. Lah diinceng kamerane wartawan. Begitu metu takoni wartawan, Gus Miftah jengkang-jengking karo Deddy napa tasik normal? Matamu kuwi kula. Padahal kula niku jengkang-jengking dalam rangka ngajari Deddy salat. Sujute ngene, rukuke ngene. Nanti gimana, Bro? Sudahlah. Pokoknya semua gerakan imam kamu ikuti. Nanti kamu sholat di samping saya. Imam berdiri, kamu berdiri. Imam sujud, kamu sujud. Imam rukuk, kamu rukuk. Akhirnya keluar dari mobil, kalau ajak teng kamar mandi, wudu, latihan wudu pertama kali. Akhirnya begitu ngelap rambut, itu kenapa begini? Ngusap rambut. Dia tanya, saya yang diusap apanya? Matamu aku.
Mila Dedi niku napa-napa iso sing reso mung siji. Nyisir rambut. Mergo ora duwe rambut. Napa niku? Lutse. Aku curiga lah niki. Air perdamaian matamu, air perdamaian. Lutse kok air perdamaian. Kalau ki sampai sering ngaji ning klub malam niku jeneng-jeneng omben niku kula apal. Ana minuman yang membuat tidur, konturu. Konturu. Lah teng entak paling kathah sifas, ciu plastikan. Akhirnya napa? Begitu adzan maghrib, Pak Kiai Ma'ruf rawuh komat. Dedi tepat sholat di belakangnya Kiai Ma'ruf. Sesaat saderenge takbir, kula kelingan critane Gus Dur. Ana wong Cina nembe mlebet Islam, diislamke kali Gus Dur. Akhirnya begitu rampung sadat sholat, Cinane takon. Saya kan belum belajar Gus, gimana sholatnya? Gampang. Imam ngadeg, kowe melu ngadeg, imam rukuk, kowe melu rukuk, imam sujud, kamu ikut sujud. Artinya apa Gus? Semua gerakan imam kamu ikuti. Wandelalah tenan, Cinane sholat ning burine imam. Imame berdiri, Cina berdiri, rukuk, sujud. Begitu sujud muncul masalah. Napa masalahnya? Imame sikile loro ra iso ditekuk. Akhirnya sikile imam mancal ning mburi pas kena ndase Cina. Cinane lah dadi mikir, oh wong salat kuwi pancal-pancalan. Akhirnya Cinane mancal ndase makmum burine. Paling makmum wong batin ta, cuk. Begitu rakaat kedua, sujud meleh. Makmum burine Cina niki mikir, jarene wong Cina ki ora sunat. Penasaran dirogoh sarunge. Lah Cinane mikir, oh wong salat kuwi rogo-rogoan. Akhirnya ngerogoh sarunge imame. Lah kula kelingan cerita niku, akhirnya Dedi kula geser titik. Mbok-mbok mungkin kepancal Kiai Ma'ruf. Tapi subhanallah Kiai Ma'ruf itu walaupun usianya seperti beliau, tapi ternyata Kiai Ma'ruf itu masih lunamaya. Napa niku? Lanjut usia namun masih mempesona. Bedolah ibu-ibu mriki lah. STNK, setengah tua ning kewer-kewer. Itu cara Gus Dur. Cara Gus Dur menyampaikan agama secara menyenangkan. Nah, balik teng cerita kula wau sowan Gus Dur. Zaman kula dadi kepala cabang lembaga pendidikan teng Jakarta. Dadi lan jenengan bertanya apakah Gus Miftah pernah bekerja? Saya pernah jadi kepala cabang Primagama di Cakung, Jakarta Timur selama 2 tahun. Setiap minggu pagi kula sowan. Sampai satu ketika Gus Dur niku dawuh begini. Ini maka mas-mas ini saya sampaikan bagi kamu yang nganggur, yang belum punya pekerjaan, santai wae. Aku pernah merasakan itu. Awakmu senajan turung duwe pekerjaan wani rabi, sing penting iso ngaceng. Sing diajak rabi ra ono. Kamu harus paham, Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan, betul? Itu artinya kalau kamu tidak punya pasangan, jelas kamu bukan manusia. Yang jelas jomblo itu strong, stresnya tak tertolong. Lu santai wae. Kalau kamu hari ini nggak punya pasangan, katakan saya jomblo bukan karena saya nggak laku, tapi karena aku terlalu indah untuk dimiliki. Wah. Padahal yo ora payu kuwi asli. Quote saya jomblo terakhir itu apa? Jangan sekali-kali kamu mati dalam keadaan jomblo. Kenapa? Karena Dajjal itu statusnya jomblo. Itu artinya kalau kamu mati dalam keadaan jomblo, saya curiga jangan-jangan kamu cucunya Dajjal. Cucunya Dajjal. Monggo tunjuk Kiai, nggih matur nuwun.
Ora ono sing manggake kok. Ger matamu. Es teh sangit. Sallu ala Nabi Muhammad. Hidup itu jangan ngopi terus, kadang-kadang harus ngeteh supaya kamu paham hidup itu tidak hanya pahit tapi yang nganggo sepet barang tak kadang. Saya waktu itu diberhentikan dari Primagama secara sepihak ceritanya. Lah kula sowan Gus Dur terus. Akhirnya Gus Dur nopo? Bilang begini sama saya. Saya ingat betul tahun 2006 sebelum gempa bumi Bantul. Le, kue mulya ning Yogya. Pilihanmu loro kata Gus Dur waktu itu. Pulang ke Lampung, ngurusi pondok Lampung, atau pulang ke Jogja kamu bikin pesantren di Jogja dan melanjutkan dakwahmu di lokalisasi. Itu tahun 2006, saya ngaji di Sarkem tahun 2000. Makanya nanti malam ini saya akan dapat penghargaan dari Leprit, semacam MURI, Lembaga Prestasi Indonesia. Saya dikasih penghargaan 3. Yang pertama, Ustadz yang secara kontinu berdakwah di lokalisasi sejak tahun 2000. Nomor 2, saya mendapatkan penghargaan karena blangkon saya terjual termahal sedunia, laku 900 juta. Disumbangkan untuk Nahdlatul Ulama. Blangkon ini soalnya tiangnya baru pulang dari Dubai, baru besok tanggal 25 saya berikan kepada beliau. Ini detik-detik terakhir belangkon di kepala saya. Ngomong dindasmu tak ajar. Jadi laku 900 juta. Saya beli belangkon hanya 100.000, terjual 900 juta. Makanya badino keh matamu disumbangke. Asu. Lo disumbangke kok badine akeh iki lho. Kan aku erosi. Kan ada dalil ngaten, kulla syai'in idza katsura rahusa illal adaba. Segala sesuatu itu kalau banyak jadi murah kecuali adab. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Kalau adab semakin banyak semakin mahal. Tapi segala sesuatu kalau semakin banyak semakin murah. Makanya nyuwun sewu, kiai niku kathah. Tapi sing gondrong jarang. Apa meneh sing gelem ngaji teng lokalisasi jarang. Mila Gus Miftah jarang, antik. Antik berarti longko. Lah longko berarti regane larang. Nganti larange Gus Jaro ora kuat bayar, malah aku sing nyumbang kan dancuk. Nomor loro niku, belangkon saya laku 900 juta saya sumbangkan untuk Muktamar Nahdlatul Ulama di Lampung. Nomor 3, penghargaannya adalah Gus Miftah mendapatkan penghargaan Ustadz atau selebritis yang gambarnya paling banyak di bokong truk. Sampai hari ini sudah 150 truk gambarnya Gus Miftah. Termasuk yang paling wow adalah mobil tangki sedot WC. Ono gambare Gus Miftah. Tulisannya nopo? Silitmu adalah rezekiku. Jadi 3 penghargaan. Besok mau menyusul MURI. Mila lan jenengan pengen larang, dadi sing longko. Lah longko mesti barangnya larang. Regane larang. Nah, zaman Gus Dur niku ngendikan ngaten kali kula, Miftah kamu pulang ke Lampung melanjutkan pesantren di Lampung atau ke Jogja bikin pesantren di Jogja dan melanjutkan pengajianmu di lokalisasi. Saya itu mendapatkan gelar presiden para pendosa pertama kali teng lokalisasi Doli Surabaya. Presiden para pendosa. Wargane sapa? Ya sing akeh dosane. Kayak simbae, kayak awakmu. Masa orang didosa kan ora mungkin.
Cuman bedakan antara maksiat dengan kriminal. Maksiat itu belum tentu kriminal, tapi kalau kriminal pasti ada unsur maksiat. Contoh, mabuk itu maksiat, tapi nggak ada unsur kriminal. Narkoba itu maksiat dan di dalamnya ada unsur kriminal. Ayo. Kue lojon, kue maksiat, tapi nggak ada unsur kriminal. Ngono lewe malah kandani kok. Langsung malah oke mbak, enggak oke. Gus Dur ngendikan apa kali kula? Kamu pulang, rezekimu ki manggone ning bokong. Langel ta iki. Rezekimu manggone ning bokong. Niki ibu nyuwun sewu nggih. Lan jenengan golek mantu, kok calon mantumu niku belum punya pekerjaan, tetapi dia punya visi misi yang baik, tolong diterima. Daripada kelihatannya naik motor, bajune apik, HP-ne apik, tapi hanya fasilitas dari orang tua. Mendingan bocah walaupun sederhana, rong duwe apa-apa, tapi punya proposal hidup yang baik, itu diterima. Insya Allah itu ada di Brigade Bintang 9. Tapi bohong. Rezekimu manggone ning bokong. Saya waktu itu mikir, iki maksudnya Gus Dur niku nopo? Rezeki kok manggone ning bokong? Saya pulang ke Jogja dalam keadaan nganggur karena saya sudah diberhentikan dari Primagama. Saya pulang bertempat tinggal di rumah mertua indah. Yang istilah kula napa? Lak jenengan tasih kelingan molimo. Madep mantep mangan melu moro tua. Terus kula pikir iki piye meneh? Mosok mau ngene tok? Belum sempat dapat jawaban. Bantul gempa bumi tahun 2006. Dar. Loh kan gempa bumi banter. Masa gempa bumi ter? Ya pantes. Kan harus ekspresif, pitch control. Sing rasa ngomong rasa ngomong kontrol. Bantul gempa bumi. Gus Dur kunjungan ke Bantul meninjau korban gempa. Waktu itu, kula ngancani Gus Dur beberapa tempat lokasi di Bantul. Jenenge Gus Dur. Takoni karo wartawan, Gus kenapa Bantul gempa bumi? Ya salahnya DPR. Loh kenapa Gus? Salahnya DPR, kenapa Nyi Roro Kidul kok dipaksa pakai jilbab? Karena waktu itu lagi rame-ramenya RUU pornografi dan porno aksi yang dibuat oleh DPR. Begitu Gus Dur di bandara mau kondur naik pesawat, saya matur, Gus, maksudnya apa rezekimu manggone ning bokong? Sampai hari ini saya belum dapat jawaban, Gus. Gus Dur jawab, sabar, sesok bakal ketemu jawaban. Akhirnya kula ngaji kitab hikam teng pondoke Kiai Asrori Melangi. Waktu itu bahas babakan rezeki. Yang dibaca waktu itu adalah ijtihaduka fi maduminalaka wa taqsiruka fi matuliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Kula krungu niki langsung kelingan dawuhe Gus Dur. Ijtihaduka, kesungguhanmu, fima duminalaka, mencari sesuatu yang telah Allah jaminkan untukmu, wataksiruka, dan kelalaianmu, fima tulibaminka, terhadap sesuatu yang belum ada jaminan untukmu, dalilun, itu merupakan tanda-tanda alang timasil basiroti minka, telah mati mata batinmu. Dunia telah Allah jaminkan untukmu, masih kamu kejar, sementara akhirat yang belum Allah jaminkan tidak pernah kamu kejar, berarti telah mati mata batinmu. Kulo nangis krungu niki. Napa niki sing dimaksud Gus Dur? Rezekimu manggone ning bokong. Niku kulo pahami. Akhirnya yang terjadi napa? Saya paham tapi belum yakin. Saya masih cari-cari kerja. Ngelamar pekerjaan teng pundi-pundi nggak ada yang diterima. Akhirnya saya membuat perusahaan. Waktu itu perusahaan seperti MLM, namanya El Miftah Visitama. Kantornya teng Rejo Winangun Mburi Gembira Luko. Modal 35 juta,
dari mertua saya, ternyata saya dihapusi. Saya ngapusi tiang putih, wong Bantul. Wallah wong Bantul. Tepatnya wong Madukismo. Saya dibohongi 35 juta. Begitu saya dibohongi 35 juta, saya mikir, ini maksudnya apa? Saya pergi ke Sragen, ketemu abah saya Kiai Haji Syarif Hidayatullah. Sampai sana beliau bilang, yang punya ijazah S1 semuanya dikumpulkan. Masuk pegawai negeri sipil tanpa tes. Semuanya mengumpulkan. Begitu saya mau cari ijazah, abah Syarif bilang, Mas Miftah nggak usah melu-melu. Waduh, saya kaget. Sentimen amat. Yang lain diangkat jadi pegawai negeri, kok saya nggak boleh? Ini ada apa? Apa saya nggak pantas jadi pegawai negeri? Beliau juga bilang, rezekimu ning omah. Akhirnya tahun 2007 saya dipanggil sama satu TV namanya La TV. Sekarang berganti menjadi TV One. Alah sok Inggris. Mau tulisannya One kok. Akhirnya apa yang terjadi? Saya waktu itu menjadi Ustadz Grebek Sahur La TV bersama teman-teman artis. Tapi nyuwun sewu, saya nggak nyaman, maka nggak saya lanjutkan. Sampai akhirnya kemudian ketemu jawaban, rezekimu manggone ning bokong. Kowe waton lungguh ngopeni umat, ngopeni jamaah, Allah sing bakal jamin rezekimu. Baru ketemu setelah 3 tahun jawaban Gus Dur kepada saya. Akhirnya nyuwun sewu, umpama kula dadi pegawai negeri, mungkin tidak bisa menjadi Gus Miftah yang sekarang. Hikmah ini, Gus Dur. Umpama saya waktu itu tetap kerja di lembaga pendidikan, mungkin belum seperti hari ini. Maka yang namanya takdir niku ba'dal ikhtiar, bukan qoblal ikhtiar. At-takdir ba'dal ikhtiar, bukan qoblal ikhtiar. Maka kemudian yang perlu kita lakukan apa? Dawe Gus Dur niku wau. Disampaikan oleh Ibnu Athaillah di fasal selanjutnya, ar-raja'u ma qoronahu amalun wa illa fahuwa umniyatun. Mal farku bainar roja wal umniyah. Apa bedanya antara harapan dan angan-angan? Ibnu Athaillah menjawab, ar-roja ma qoronahu amalun. Yang namanya harapan itu adalah sesuatu keinginan yang disertai dengan amal dan perbuatan, ada eksekusi. Program yang dilaksanakan dengan perbuatan, itu namanya harapan. Tapi kalau Anda punya keinginan tidak disertai dengan amal dan perbuatan, itu namanya angan-angan. Pengen rabi tapi mau ning omah tok, ora macul, kalau mboyang-bayang ke bokonge rondo tok. Itu namanya bukan harapan tapi angen-angen. Pengen iso mangan tapi mau domblong tok, niku jenenge angen-angen. Maka bahasa Gus Miftah yang viral apa? Kerja nggak mau, jualan nggak mau, dagang nggak mau, tiap hari pekerjaannya tidur, begitu bangun nulis status WA akan indah pada waktunya. Niku jenenge angen-angen. Lah mila kula hakul yakin saya bisa seperti sekarang mergo dawuhe Gus Dur zaman sakmono, Miftah rezekimu manggone ning bokong. Akhirnya saniki ben lungguh karo jenengan, ati kula rasane ayem. Kula ajeng ngaji teng pundi-pundi, mbok teng TV, mbok teng pundi mawon. Sing paling gawe ati kula ayem niku lak ketemu jamaah model ngoten niku. Wis wong tuwek-tuwek lak ngaji tungkake slonjorke, orang rumangsane tungkake meletek-meletek. Kula benjang niku tanggal 24 ngaji teng BSD Tangerang. Itu ibu-ibu sosialitas se-Jakarta. Niku lah pengajian nyuwun sewu, pengajian jam 1 jam 8 wis dandan. Milih baju semacam-macam niku. Raine didempul wis. Mila kula ki lak wong wedok ngomong alah sing gawene ngapus iku wong lanang. Halah sapa sing kandha? Sing gawene ngapus iku wong wedok. Faktane napa? Alis wis cetha dadi yo dikerok. Rai yo didempul. Irung yo disontek men ketok mancung. Ben ketok dhuwur yo pergo sandal jinjitan. Untu merongos yo kawatan. Susu gede yo ganjelan. Ngono kok gaweane bengak-bengkok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki rupamu iki lho yo tak kandhani.
Niku ibu-ibu sosialita, lah ngaji niku nyuwun sewu. Ngajine namung sak jam, foto-fotone 2 jam. Ki lah ngaji sih wakil karo pamer HP anyar. Gelange anyar. Jajan kalau wong ngentak, ya Allah ngaji khusuk tangannya dikempit. Napa wong ngentak lah ngaji tangannya dikempit? Khawatir gelang karete ketok. Rezekine manggone ning bokong. Pundi wae Gus Jaro? Gus Jaro mang timbali mriki riyen. Mbah, Gus Jaro keng rene dhisik. Tak kayak duit. Lah aku wong sugih kok. Gus Jaro pundi Gus Jaro? Ajudanku men di ajudanku. Ajudanku di ajudanku. Ini tas. Mergo kula bokong Gus Jaro niku badal kula ngaji teng mundi-mundi sing lak kula reso sing gantene Gus Jaro niku. Paling lak kula reso ngaji mangkat ning Kulon Progo sing mangkat Gus Jaro. Begitu teko jamaah bengok, "Lho kok gerandong?" Tapi kula sayang kali Gus Jaro niku. Mila senajan to waktu kula mepet kula teko. Ayo mulai. Gus kula pamit, jenengan kula sumbang mawon. Ya, 5 juta. Menapa? Lah ngoten dilanjut mengke dalu teng pondok. Wis ngaji suguhane mung es teh sangit. Jadi dirampok. Niki penutup saking kula. Nggih. Pokoke mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pikantuk berkah Gus Dur. Senajan to kula mboten wali, tapi miturut guru-guru kula sing wali, Gus Dur niku insyaallah kelase wali. Insyaallah kula panjenengan nderek Mbah Munawir, nderek Gus Dur teng donya uripe ayem, benjang teng swarga bareng para kiai lan ulama. Amin. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.